Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin qamaril wujudi fi hadzal yaumi wa fi kulli yaumin wa fi kulli yaumin wa fil yaumil mau'udi sirran wa jahran fid dunya wal ukhra. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sè dhân kaulâ molja'aghi para masyayikh, sè dhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma sèttong per sèttonga karna kakoranganna paham dhân kaulâ ka asma sèttong per sèttonga. Dâ' sadhâjâ ca-kanca Ikaba, Kecamatan Kokop, Telokoh, Bangkalan. Alhamdulillah, dhân kaulâ sareng panjhennengngan èparèngè kasempatan untuk bisa aghi-pangghi è tempat sè insyaallah barokah ka'dinto. Alhamdulillah, pojhi sokkor dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ wajib atorraghi dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor shalawat salamèpon jhâ' kaloppaè dâ' Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sèyang menjelang sore arè samangkèn, pertama-tama dhân kaulâ nyo'ona pangapora sè sobung bâtessa karna katerlambatan dhân kaulâ saèngghâna panjhennengngan sadhâjâ atos-dântos abâk abit è ka'dinto tempat. Karna ghellâ' èngghi salaèn dhân kaulâ nambu ngènga'è alumni sè bâdâ è lowar, santrè sè ghi' bhâkal dhâddhi alumni nambu ladhinè jhughân è compo'. Dhâddhi nyo'on pangapora sè sobung bâtessa. Terkait masalah keikabaan, alhamdulillah, dhân kaulâ beberapa kali mangghi dhâbu-dhâbu sè berkaitan sareng keikabaan. Hal sè palèng dibanggakan sareng Kyai Haji Abdul Hamid Ahmad Mahfud Zayyadi ka'dinto adalah engko' marè la è dhunnya rèya. Ka'dinto di kisaran usiaèpon angka 60 taonan, insyaallah. Antara taon 2000-an, abâ' ka'dinto adhâbu ka tan-tarètan, "Engko' marè la. Ko' makè pas bân Pangèran ècabudhâ lagghu' dhu malem, ko' marè." Wah, ma' adhâbu saka'dinto. Ijâ' tang ghuru la ridha kabbhi ka engko', engko' apa sè èdântosa? Artèna, beliau meyakini bahwa aladhinan ana'an orèng ka'dinto parènta dhâri ghuruna, dhâddhi tra-pottrana dhibi' sampè' ta' kaladhin, ta' èladhinè abâ' dhibi'. Enga' dhân kaulâ, tan-tarètan dhân kaulâ bisa maos kètab ka abâ' ka'dinto, saamponna abâ' ampon ta' bisa mèyos ka man-ka'dimman, abâ' mokka' pangajiân dâ' tra-pottrana. Sabellum ka'dinto molaè dhâri ghi' kana' dhimèn, ponapa sè èkalako sareng abâ', sareng Kè Abdul Hamid? Adalah Kè Abdul Hamid ka'dinto aparèng mencoba untuk membangun bata-bata dengan obângnga dhibi', dengan kerja kerrassa dhibi'. Ma' bisa mator saka'dinto. Karna saka'dinto. Dhimèn bâdâ sala sèttong ustad è Tabata, asmana Ustad Bulâ'ân, nyamana apa sè ampon? Badwi, Badwi ka'dinto sala sèttong kabulâ'ân. Dhimèn mator ka abâ', ghân Ka' Hasan sareng Ka' Amin la para' rajâ sadhâjâ, la para' seddhengnga mondhuk. Mator, ajunan jhâ' pas kabbhiyâghin ka pondhuk obângnga. Sambi luangkan, sambi tabung, kaangghuy Ra Hasan bân Ra Amin sakejjhâ' aghi' ampon bâktona mondhuk ka'dinto. Abah kasokan pas adhâbu, "Iyâ, Bât. Engko' sè nabungnga. Mon bâdâ na'-kana' mènta pèssè, bâ'ân sè aberri'," saka'dinto. Akhèrra Sèttong bâkto abah adhikanan ka Badwi, karna orèngnga dhibi' sè acarèta ka dân kaulâ. "Iyâ, iyâ, Bât, na', Bât. Engko' kan bân-bân soro nabung, ma' na'-kana' mènta bângonan apa ca'an rempa' soro beccè'. Èngghi, èntarè nèbâjâr." Jumlahna bâkto ka'dinto ca'èpon 22 juta. Taon 80. 80-an, 90 awal. Ta' ollè samènggu adhikanan polè abah ka'dinto. Wa' bâdâ sè mènta polè pèssè, Bât. Abângona apa, ca'an? Akhèrra mator Badwi ka'dinto. Iyâ, mon saka'dinto ta' kowat abdhina mon pas bân mènggu pas bângonan malolo, pakadhi ponapa, ca'an? Akhèrra abah pas kasokan, pas adhâbu, "Jhâ' dâ' iyâ mon ka Pangèran, jhâ' tong-bitongan. Mon lakar la bâdâ rejekkèna tang ana', pagghun dâteng dâ' budi, jhâ' dâ' iyâ, dhâbu." Ka'dinto dârina komagghâna terro alaksana'aghina ponapa sè ampon èdhâbuwaghi sareng Syaikhona Kyai Haji Abdul Majid bin Kyai Haji Abdul Hamid. Dhimèn lanjhâng ka bingkèng Kyai Abdul Majid bin Kyai Abdul Hamid Banyuanyar ka'dinto ajhânjhi ka abâ'na dhibi' karna poseppowan. Beliau ka'dinto poseppowan dâri Kyai Abdul Hamid, pottra poseppowan dâri Kyai Abdul Hamid ajhânjhi, "Engko' ta' molèya ka Madhurâ, mon ta' kala engko' mampu morok sa Madhurâ." Dhâddhi ka'dinto cita-citana Kyai Majid bâkto bâdâ neng è Mekkah. Akhèrra dâpa' ka Mekkah, sèttong bâkto Kyai Abdul Majid ka'dinto èpatè'ana kanca kamar. Karna manabi dhimèn ghi' mondhuk ka'dinto tempat ghi' kènè', untuk nyarè referensi kètab ka'dinto èbukka' dâri abun adâ' sampè' ka bun-budina kamar ka'dinto èssè kètab sadhâjâ. Èbukka' sadhâjâ, bâr-bâr, bâr-bâr. Sampè' ètarèkaè sareng bâdâ sala sèttong bhârângnga jâ' aganggu ka kehidupan sehari-hari saka'dinto. Ka'dinto, mèngkan ka'dinto Kyai Abdul Majid ka'dinto saamponna aghâdhuwân pondhuk la anu dâ' masyarakat. Kyai Abdul Majid ka'dinto morok neng-enneng è setiap tempat sè bisa èborogi sareng beliau. Dhimèn morok dâ' masyarakat umum neng-enneng è Andil, è Ghâdhin. Ka Bhângkalan, bâdâ bâkto è Bhângkalan beliau morok è Bhângkalan. Bâdâ bâkto neng-enneng è tempat laèn, beliau morok è tempat laèn. Saèngghâna bâdâ carèta jhughân almarhum Kè Thohir jhughân serrèng mator ka'dinto bahwa Kè Majid ka'dinto kaghuruna luar biasa. Saka'dinto. Lè, bhâbhulângnga Kè Majid ka'dinto sampè' samangkèn sareng abah ètekkannaghi dâ' tra-pottrana. Haram hokomma mènta pèssè, cong, ka orèng, todus. Ta' morepa èlmo bân pèssè. Ka'dinto sala sèttong sè èkadhâbu sareng Kè Abdul Majid. Èterrossaghi sareng Kè Abdul Hamid dâ' dân ghulâ, Kè Ahmad Mahfud jhughân. Kè Ahmad Mahfud ka'dinto sosok sè sanget luar biasa istiqomah è dâlem morogghâ, è dâlem kaistiqoma'anna beliau orèng sè palèng istiqomah. Tapè bâdâ sèttong kata kunci sè èkadhâbu sareng Kè Abdul Hamid dâ' dân ghulâ dan beberapa orèng laèn, bahwa sapa'a bhâi pangasona Tabata, Tabata rèya pagghun Kè Majid sè ngastanè. Sapa'a bhâi. Saka'dinto. Kè Majid ka'dinto dhimèn pernah, ya, carèta beberapa hal sè pola bisa dhâddhiyâghi panjhennengngan sajân cinta ka Congkop Tabata sebagai santrèna Pola kalabân cintana panjhennengngan ka Asta Congkop ka'dinto, panjhennengngan jhughân ollè cintana keluarga besar Pondok Pesantren Mambaul Ulum Bata-Bata. Enga' ka dhâbuna abâ dân ghulâ dhimèn, ghulâ tako' sè la'-nyala'a ka bângatowana ghulâ. Karna ghulâ yakin bângatowana ghulâ nèka bâdâ sabâgiyân sè wali bân èkatarèma du'ana bân Ghustè Allah Ta'ala. Pola mon ollè ridhona, ollè cintana, pola mè' ollè du'ana kèya sakalèto. Kè Abdul Majid è bâkto abângon tabâta, Kè Abdul Majid ka'dinto ka trè-santrèna awâjibhâghi maos surat Kursi 1000 setiap orèng sabbhân arè, èniyataghi tabâta sampè' arè kiyamat, insyaallah. Ka'dinto panyo'on sè awwal sampè' akhèr, Kè Abdul Majid ka'dinto menyatakan du'a bân niyat ka'dinto. Sèttong bâkto, bâdâ orèng asmana Kiai Abdul Hamid Krepek dâri ka'dimma, Kadu. Beliau ka'dinto orèngnga jhâdhâb, majdub luar biasa. Akhèrra bâdâ pottrana mondhuk è Tabâta, èdhikanè, "Nèko' bunjâ?" "Èngghi." "Matorraghi ghi nèko', atorraghi, èparèngè roko', èparèngè bherrâs, ponapa è tan bâktane èatorraghi. Atorraghi ka ramana. Bulâ mangmang, sè partama, bulâ mangmang ka Abdul Qadir." Bâkto ka'dinto pottrana asmana Kè Abdul Qadir. "Bâ' bisa'a Abdul Qadir nerrossaghi tabâta?" Kaya gitu. Itu awal-awal cerita. Akhèr, sè nomer dua, ghulâ aghâbây roma, roma ghi' bhuru marè. Bâ' dâ' remma kèrana roma nèka? Akhèrra nyabis salam ghulâ Abdul Majid rèng kas-rakas. Kèto dhâbuna bâdâ bunto'an salam kan. Akhèrra nyabis, dâpa' dâ' tempat, ghi' ta' maso' ka dâlem. Kè Abdul Hamid kèto jhâ' rèng manabi cè' pon orèng jhâdhâb kèto rèng lènga' rèng ghilâ ka'dissa'. La ta' sapra sobhân, la ta'. Dâri dâlem kèto la atowat. Kabâlâ ka kiyaèna. Sè kellar nerrossaghi tabâta sampè' marè rèya Dul Hamid bânna' potona. Mangkana, dhimèn manabi santrè-santrè awwal, Kè Majid ka'dinto lako marèksanè ka abah ka'dinto. "Dhin sapa tabâta?" Èpakon bân Kè Hamid, bân Kè Majid ka'dinto, "Ako, Cong, dhin bâ'ân kowa." Sampè' Kè Ahmad Mahfud ka'dinto èdhâbuwi sareng Kè Majid, "Bulâ matoro'a tabâta, bâgiyâghin ka Dul Hamid." Bânnya' saksèna ka'dinto. Ghân ka'dinto apa pas kompoy lu-ghâllu sè palèng èkasayangè sareng Kè Abdul Majid. Palèng èkasayangè, manabi dhâbuna abah ka dân ghulâ, "Engko' ta' kennèng èkèdhing nangès, Cong, èsarè engko' èghighiri tang embu'." Kèng dhing la tadâ', emba pas èpatadâ' engko' dhâbuna. Pas èpeccot, ya Rabbi. Alhamdulillah. Dhâddhi, tradisi molaè dhimèn ka'dinto è Tabâta bâdâ tradisi. Dhâbuna almarhum Kak Tohir dhimèn asmana sè dân ghulâ. Tradisi keluarga Tabâta nèka wajib hafal Alfiyah kabbhi. Lè', èngghi. Abah, Kè Majid, kabbhi ka'dinto. Kè Ahmad Mahfud. Kadhi ponapa kemudian Kè Ahmad Mahfud dhâddhi pangasuh? Beliau dhing èmatorè bân orèng, kadhi ponapa abângona ka'dinto èngghi? Beliau bânnè ta' bisa maraja Tabâta. Tapè ponapa? Engko' bân Kè Majid. Kè Majid rè tang ghuru, èpakon negghu'aghi Tabâta sampè' Kè Dul Hamid bisa negghu' dhibi'. Dhâddhi Kè Ahmad Mahfud ta' bâ-ngobâ monang. Dhâri sangkèng sami'na wa ata'na-na Kè Ahmad Mahfud ka Kè Abdul Majid. Èngghâna Abah mondhuk ka Mekkah, tapangghi sareng ghuru sè asmana Sayyid Muhammad Amin Qutbi. Terkenal kutub bâkto ka'dinto. Beliau aghâdhuwân mal-amalan è ka'dimma manabi arèng-parèng ongkos, arèng-parèng jâr-majâr mondhut è kapèngnga sè bâdâ, parèngaghi. 1000 riyal, 1000 riyal parèngaghi. 500, 500. Bâdâna 50 riyal, ya 50 riyal parèngaghi. Ta' pernah alako, ta' pernah. Sèttong bâkto, Abah ka'dinto acarèta ka dhân kaulâ. Engko', Cong, sèttong bâkto èdhikanè bân Sayyid Muhammad Amin Qutbi teppa'an mincret moros dâri tempat istirahatna ka kamarra, sampè' ka WC, cèdân bânnya'. Akhèr èpèlè sareng Abah, èbâddhâi, èbersè'è, soccè'è kabbhi, èladhinè sampè' lastarè, pas adhâbu, "Ya Abdul Hamid, arapa bâ'na ma' cè' ladhinna ka engko'?" "Sayyidi, abdhina ka'dinto morèd ajunan, abdhina terro ollè ridhona ajunan, abdhina terro du'ana ajunan." "Oh iyâ, mon lakar dâ' iyâ, bâ'na lagghu' bhâkal dhâddhiyâ kèyaè palèng rajâ è dhaèrana bâ'na." Èngghi, amin, amin, dhân. Sè nomer duwâ', bâ'na bhâkal andi'â binè pa'-empa', dhân. Bâgi kèra. Binè pa'-empa'. Bhunten, Sayyidi, abdhina ta' terro dâ' iyâ. Bâ, ko' bânnè adu'aaghi bâ'na, ko' abâlâ ka bâ'na, dhân. Engko' abâlâ ka bâ'na, dhân. Kasokan apa? Padâ, Bu. Mon tang bânta sala, Abdul Hamid, entar bâ'na ka Mekkah, copaè tang colo', dhân. Mon kèng engko' la matè, entar è tang kobhurân, copaè tang paèsan, sala ajunan ghubâlâ engko', dhân. Èngghi, kèto sè kobângga sareng Abah. Engko' ollè du'ana tang ghuru, apa polè engko' sè korang? Artèna, dhân kaulâ pernah menyampaikan beberapa kali ka, apa napa èngghi, bâdâ papangghiyân terkait motivasi nang è Pondhuk Maamul Ulum Bata-Bata ka santrè. Kita seharusnya bangga dengan kondisi kita, kita bâdâ è dâlem, kita ngabdi ka pondhuk, kita bisa abhânto kèyaè. Kenapa? Bânnè tabâta sè bhâjjhrâ pada saat kita bâdâ è dâlem. Tapi kita yang beruntung, kita bisa nolongin ka orèng-orèng sè insyaallah kèngèng partolonganna Ghustè Allah Ta'ala. Ma' saka'dinto, sèttong bâkto dhân kaulâ neng-enneng wâ'-duwâ'ân sareng Abah neng è mandhâpa, Abah adhâbu ka dhân kaulâ, "Cong, asokkor bâ'na." "Apa-napa, Bah?" "Bâ'na rèya insyaallah bân Ghustè Allah lagghu' bhâkal èparèngè nè'mat, èpaghâbung bân èpamaso' ka golonganna Panji Hitam, insyaallah." Sè dâri Khurasan, sè bâdâ hadis masyhur. Masa', Bah? Iyâ. Iyâ. Engko' adhâbu dhibi' ka engko'. Bân, insyaallah, golonganna kita rèya golongan-golongan orèng sè sangat abhânto jârèya. Mangkana, dhân kaulâ mator ka ca-kanca sè bâdâ è dâlem, tabâta ta' kèra kakorangan orèng. Tabâta pagghun akan tetap èjâgâ bân Ghustè Allah lèbât du'a-du'ana orèng-orèng shalih sè bâdâ è dâlem. Bâ'na nèka sè pas bisa aghâbung, bisa maso' ka dâlem rombonganna tabâta, rombonganna Syaikhona Muhammad Khalil bân rombonganna sadhâjâ ghuru-ghuruna para almarhumin sè bâdâ è Congkop, la ka'dinto sè ta' bisa èsarè è tempat-tempat laèn. Insyaallah saka'dinto. Mangka ka'dinto, è dâlem masalah bab kaikabâ'ân, dhân kaulâ sangat mengapresiasi, dhân kaulâ sangat ngatorraghi sakalangkong, jazakumullah ahsanal jaza, atas sadhâjâ pa-ponapa'a sè ampon dilakukan, yang sudah diupayakan sareng ca-kanca ikabâ DPK Kokop ka'dinto, kaangghuy terus memberdayakan, kaangghuy terros memberikan sumbangsihnya, baik itu berupa tenaga, baik itu berupa pikiran, ataupun sampai dâpa' ka bab materi dan sebagainya, dan sebagainya. Apa-napa? Karena ka'dinto dhân kaulâ yakin, ka'dinto adalah salah satu jalan kita bisa bangga nanti è ajunanna para masyayikh-masyayikh kita. Napa-napa ghu'-lagghu' sè bhâkal dipertanggungjawabkan è ajunanna Ghustè Allah ghu'-lagghu'. Ka'dinto pessen sè disampaikan almarhum Kiai Hasan Abdul Hamid dâ' dhân kaulâ. Lè', mon Hasan ta' penting, ghu'-lagghu' napa sè èangka'aghina è ajunanna Pangèran, mon bâ'-abâ'na ètahaghi bân Kiai Majid tentang Tabata. Ka'dinto dari perspektif keluarga dâlem. Bagaimana perspektif santrè menanggapi pertanggungjawaban dhâddhi santrèna Syaikhona Kiai Haji Abdul Majid, sè insyaallah bhâkal sambung dâ' Syaikhona Muhammad Khalil Bangkalan. Karena Syaikhona Abdul Majid ka'dinto ropaèpon sanget akrab sareng Kiai Yasin. Beliau satu angkatan è zamanna Syaikhona Muhammad Khalil. Sampai sèttong ketika beliau malem eppodhân, beliau adhâbu, "Torè mon terro aghâbâyâ kolek," dhâbuna, ngobângè bahan-bahan, ngobângè arta, ngobângè anu, bâdhi. Bâkto lastarè sadhâjâ, èkopek-èkopek, pas ètambâi ghulâ. Ètambâi ghulâ, ètambâi sè laèn, pas ètambâi abu èpabânnya' sareng pasir ka'dinto. Sambi èkopek jhughân, akhèrra èdhâ'âr. Bâkto adhâ'âr ka'dinto pas adhâbu, kadhuwâ ka'dinto sami-sami adhâbu kadhibi', "Kakan napso arèya sè èkaterro bâ'na." Iyâ, lè tekkanè bi' engko' satèya. Alhamdulillah, beliau akhèrra abhisanan neng-enneng è Aba ka'dinto. Karena ummi dhân kaulâ teppa' piyo' dâri Kiai Yasin. Kiai Yasin ka'dinto dâri Bhuju' Glugur di laona ka'dinto. Alhamdulillah, manabi dhâbuna Aba dhimèn ghi' masra'aghi dhân kaulâ ka pondhuk. Ana' kaulâ nèka, Ustad, mon kèng ghi' èako ghi' poton Syaikhona Kholil, ma' ghi' jelas-jelasaghi. Alhamdulillah, banyak pendidikan-pendidikan yang digambarkan. Karena manabi kita merunut kepada Ikaba, dhimèn, Ikaba ka'dinto memang sè abâdhi adalah Kiai Haji Abdul Muin Bayan. Apa-napa? Karena di zaman itu banyak sekali alumni yang tidak mendengarkan omongan-omongan orang tua sekitar. Manabi bânnè kiyaè sè neggur, bânnè ghuruna, ta' kèra toro' oca'. Saka'dinto. Akhèrra sareng Kiai Abdul Muin Bayan èbâdhiyaghin majelis sè anyama Ikaba, mator dâ' Aba. Ta' napa, Lè', sè penting maghâmpang ka ca-kanca alumni, kaulâ cè' bhungana. Akhèrra dibuatkanlah Ikaba dengan semangat ka'dinto. Nah, apa-napa ma' bânnè Tabata sè abâdhi, ma' bânnè Kiai Hamid sè abâdhi, karena Kiai Hamid ngurus sè dhâddhiyâ alumni. Nah, kèto sami sareng dhân kaulâ ri'-bâri'in, kèto ca'èpon dhimèn carèta. Aba kan kasokanna carètana ka'dinto manabi teppa'an kasokan aghâjâ' sareng tra-pottrana. Bâdâ santrè è zamanna Kiai Majid, ka'dinto mon bâdâ rèng atana', massa' nasè' la ètotta', wah, toju'. Pas ngakan. Makè ojuk, pagghun toju' ka'dinto ngakan. Lè, dhing la lastarè ngakan, pas jâgâ, pas ngoca', "Jhâ' kèng kala paksa ghilâ." Ka'dinto sè lako èkadhâbu ponapa. Artèna, bânnya' ca-kanca è lowar ka'dinto sè ghun karo ingin memanfaatkan nama besar Pondok Pesantren Bata-Bata. Apa-napa, ta' kèra lowang Tabata èjhuwâl, insyaallah. Ta' kèra lowang. Kèng ghun karo, ta' kèra berkat kaèlmowanna sè bâdâ è na'-kana' ka'dinto. Mangkana ngèrèng kaèmanè bersama-sama. Kita gotong royong bersama-sama IKABA ka'dinto, saèngghâna IKABA ka'dinto menjadi sebuah organisasi yang bisa maghâmpang kaangghuy ibadah dâ' Ghustè Allah, sè bisa maghâmpang ibadah nyarè kasab, sè bisa maghâmpang alaksana'aghin bhârâng sè masemma' dâ' Ghustè Allah Ta'ala. Kan mangkana ka'dinto, dhân kaulâ secara pribadi ataupun secara kelompok, dhân kaulâ tidak pernah menyarankan atau menyuruh IKABA terlibat langsung dalam masalah politik praktis. Dhân kaulâ ta' pernah nyoro IKABA yang bernaungan di bawah IKABA untuk masuk di dalam politik praktis. Manabi bâdâ sè menyatakan ka'dinto, ka'dinto berarti bânnè dâri dhân kaulâ, insyaallah. Saka'dinto. Èngghi manabi dhân kaulâ nyo'on tolong secara pribadi, ka'dinto laèn polè. Karena organisasi ka'dinto sopajâ bisa bertahan lama tidak boleh dikait-kaitkan dengan hal-hal yang keluar dari tujuannya. Saka'dinto. Nah, bagaimana keikabaan akan dibangun? Bagaimana keikabaan akan ditopangkan? Mimpi besar Kiai Haji Muhammad Hasan Abdul Hamid adalah IKABA mampu memberikan peluang kerja bagi anggotanya. Kadhi ponapa? Ponapa bisaos sè bisa'a maghâmpang, maka ka'dinto pakon kalako sareng almarhum Kiai Muhammad Hasan Abdul Hamid. Sedangkan sareng Kiai Tahir Abdul Hamid, pa-ponapa bisaos sè bisa membantu pendidikan dâ' alumni, maka IKABA harus hadir di dalamnya. Bânnè bertolak belakang, cuman sèttong bâdâ mèkkèrè sè ngakana, karna mon kèng ta' ngakan, ta' bisa ajhâr. Makè la ajhâr, ta' fokus, jhâ' la nyaman la ta' ngakan. Saka'dinto, dhâddhi dhân kaulâ beberapa kali menyampaikan juga dâ' Latif, dâ' ca-kanca sè laèn, sèttong kèng cè' pon ghi' buru kèng kala paksa. Jhâ' rèng bân taon sakalèyan Latif kènto ngèrèng ajunan manabi kasokan, èyatorna, buh, rem. Karna dhân kaulâ ngabâsaghin dhimèn ghi' bâdâna almarhum Kè Thohir, Kak Thohir ka'dinto. Kak Thohir ka'dinto berangkat pokol 7, ghubâr pokol 3 malem. Manabi program sè èbângon sareng almarhum Kè Thohir ka'dinto jauh lebih canggih daripada dhân kaulâ. Karena beliau latar bidang pendidikan luar biasa. Beliau prakteknya luar biasa. M2KD sampai samangkèn tetap sangat diperhitungkan di kancah Bahtsul Masail Jawa Timur, nasional malah. Tapi beliau waktunya tersita ngurusin alumni sè bâdâ è lowar. Sedangkan calon-calon alumni tidak terurus. Dhân kaulâ bâkto ka'dinto namong èpasraè ngurus tamoy sè bâdâ maso', dhân kaulâ sè manggi'in. Lha, samangkèn saamponna dhân kaulâ karè kadhibi', èngghi dhân kaulâ apora kadâ' dâ' sadhâjâ ca-kanca IKABA. Cè' rèng manabi mon è Kokop kadhiyâ bân taon sakalèyan. Bâdâ acara DKP, cè' pon ghi' buru èjellassaghi. Manabi sè è Kobâna ka'dinto sabulân sakalèyan, kèng èkala' akhèr bulân, èkala' awal bulân, dhi-budhina samènggu sakalèyan, kan. Praktekka saka'dinto. Dhâddhi ka'dinto di kecamatan-kecamatan laèn bânnya', kan. Èngghi kita Kak Thohir dhibi' sè kasokan apa adakwah dâ' masyarakat. Saèngghâna èngghi korang tapangghi antara santrè sareng kèyaè. Saka'dinto. Dhâddhi dhân kaulâ mon dâ' budi èonjhâng rang-malarang, bânnè kèng rang-malarang. Kèng malèbâk larang sakonè'. Ri-bâri'ân bâdâ acara IKABA neng è Jember, dhân kaulâ berangkat. Sè ngonjhâng teppa' ka orèng sè ngajhâri dhân kaulâ nyopir dhimèn, sopir Abah. Sè nola'a ghuru makè la sa'an, dhing ta' nola', dhu, sossa. Dâpa' ka Jember, ta' cokop ghân Jember, èkawal ka Bali. Innalillahi. Dâpa' ka Bali, sè hadir bânnya'. Alumni Tabatan, 70 orèng, kan. Bahaya soro pidato ka alumni orèng, bahaya nyatana. Kan kaulâ panyo'on ka Ghustè Allah, ka'dinto ongghu mandhâr ta' paju, dhân kaulâ mon apidato, mon paju pas ta' mèlo ongghu è compo', kan. Ponapa polana molaè dhimèn, lakar ghân Ka' Tohir sè sareng almarhum Abah ka'dinto èparèngè kasempadhân kaangghuy apidato. Sè laèn lakar ta' èparèngaghi, Abah dhibi' sareng sè Kè Ahmad Mahfud ka'dinto ta' èparèngaghi apidato. Saka'dinto. Dhâddhi, èngghi saperti ghellâ' dhân kaulâ mator, bata-bata dibangun atas dasar pengabdian kita terhadap masyarakat, ngamallaghina èlmo sè ampon bâdâ, pas terros memperkaya diri menjadi bermanfaat terhadap lingkungan sekitar. Terros, jhâ' dengghi ka ca-kanca dhibi', ka tarètan. Karena ponapa? Karena ka'dinto sadhâjâ akan kembali kepada diri kita sendiri, baik itu disengaja ataupun tidak disengaja. Nah, mangka dhâri ka'dinto, dhân kaulâ ngarep ca-kanca bhâkal lebbi semangat polè, lebbi mengembangkan lagi, dari segi keekonomian, jhâ' la abâdhiyâ ponapa, jhâ' la kadhiyâ ponapa. Kaangghuy ponapa? Pondhuk, alhamdulillah, dhân kaulâ samangkèn alanjuttaghi usaha sè ampon èrintis sareng para masyayikh dhimèn, sareng Ka' Tohir, sareng Kè Hasan, sareng Kè Amin. Alhamdulillah, tabâtâ samangkèn mandhâr ghi' ta' bhutowa ka bhântowanna orèng dâlem bâkto dhekkat ka'dinto. Cuman, manabi pas èsoro, ponapa, abhânto ca-kanca alumni, ma' cora' berrâ'. Yâ, manabi bisa'a, sami-sami ngèrèng usaha masing-masing, ma'lè alumni ka'dinto ta' taghântong ka orèng. Karna manabi samangkèn teppa'na som-osomma è tèmor, kèyaè mon semma' ka ajjhi, Makè pas èolok ka bân sokona cora' dâtengnga sè ka'dinto. Ka'dinto bânnya' pas perubahan-perubahan yang dibawa sareng da'i-da'i samangkènan ka'dinto, mangkana tampilla abuya ka'dinto luar biasa. Parlo lebbi dianu polè ka'dinto malè, ponapa, pakerras. Malè la ta' lako aghâjâ' ngono. Apa-napa? Karena semakin menjadi sebuah standar ganda di masyarakat. Mon ta' loco, ta' èonjhâ. Pas dâ' remma carana ngajhârin tentang syariat, sareng tentang tauhid, mon ta' maserius. Pola mon fikih ghi' kennèng ghâjâ'aghin pola. Tapè mon masalah sè laèn, masa' pas èghâjâ'aghina kabbhi kan bhunten. Kaulâ ngarep jhughân pola bâdâ ca-kanca sè laèn sè bisa untuk dhâddhi da'i, alanjuttaghi perjuangan-perjuanganna Kiai Haji Muhammad Thohir Abdul Hamid saka'dinto. Itulah cè' bâr-nyalabbhârrâ dân kaulâ dâlem hal penyampaian, dân kaulâ nyo'on pangapora sè sobung bâtessa atas sadhâjâ sè dân kaulâ sampaiaghin molaè ghellâ'. Mandhâr bâdâ'â manfaatta dhâri pa-ponapa sè èpadâpa' dân kaulâ ka'dinto, korang lebbina dân kaulâ nyo'on pangapora. Manabi ka'dinto bâdâ bhendherra murni, karna ka'dinto colo' èparèngè Pangèran, bân Pangèran èpamonyè kadhi ka'dinto. Manabi ka'dinto bâdâ salana, maka ka'dinto murni lakar kasala'anna dân kaulâ pribadi, dân kaulâ nyo'on pangapora sè sobung bâtessa. Saka'dinto mungkin pamator dhâri dân kaulâ, korang lebbina dân kaulâ nyo'on pangapora sè sobung bâtessa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.